ជំរាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះហំពិសីជាអតីតសិស្សនៅសាលារៀនគ្រូយើងសាខារតនគិរីហើយសព្វថ្ងៃនាងខ្ញុំបម្រើការងារនៅសាលារៀនគ្រូយើងសាខាភ្នំពេញនាងខ្ញុំបម្រើការងារនៅសាលារៀនគ្រូយើងរយៈពេល5ឆ្នាំទាំងឆ្នាំនេះនាងខ្ញុំមានបងប្អូនបួននាក់ហើយខ្ញុំជាកូនច្បងនៅក្នុងគ្រួសារដំបូងឡើយគ្រួសារនាងខ្ញុំរស់នៅក្នុងខេត្តរតនគិរីខ្ញុំមកនៅពេលដែលម៉ាក់គាត់ឈឺ គាត់ក៏បានមកព្យាបាលខ្លួននៅខេត្តកំពង់ចាមអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ទទួលអាណានិជ្ជកម្មនៅក្នុងខេត្តកំពង់ចាមខ្ញុំមកពីឆ្នាំ5គាត់ក៏ទទួលអាណានិជ្ជកម្មអញ្ចឹងទៅនាងខ្ញុំក៏ត្រូវប្តូរមករស់នៅខេត្តកំពង់ចាមជាមួយនឹងអ៊ំស្រីហើយខ້ອຍមកនៅពេលដែលចប់ទី9ដោយសារខេត្តកំពង់ចាមដែលនាងខ្ញុំរស់នៅហ្នឹងគឺជាតំបន់ ឆ្ងាយពីក្រុងដែលវាអត់មានសាលាបន្តទៅថ្នាក់ទី10អញ្ចឹងទៅក៏សម្រេចចិត្តមកខេត្តរតនគិរីវិញចា៎នៅពេលដែលមករតនគិរីត្បូងហ្នឹងក៏អត់ដឹងថាទៅរៀននៅសាលាណាហើយក៏អត់ដឹងថាទៅធ្វើអីដែរប៉ុន្តែពូគាត់ចា៎ត្រូវជាពូថ្លៃគាត់ថាសាកទៅសិនទៅហើយចាំគាត់ព្យាយាមរកសាលាឲ្យ អញ្ចឹងនៅពេលដែលទៅដល់គាត់ក៏បានតាក់ទងជាមួយនឹងសាលារៀនគ្រូយើងហើយសាលាក៏ទទួលឲ្យរៀនដោយមិនចាំបាច់បង់ថ្លៃសាលាទេប៉ុន្តែយើងត្រូវដោះដូរជាមួយនឹងការធ្វើការផ្សេងៗនៅសាលាជួយសាលាវិញអញ្ចឹងណាចា៎អញ្ចឹងនៅពេលដែលនាងខ្ញុំរៀនចប់ទី12ចា៎រៀនរយៈពេល3ឆ្នាំនៅសាលារៀនគ្រូយើងរតនគិរីហ្នឹងក៏បដូរទៅ នៅកំពង់ចាមវិញចា៎នៅពេលដែលចប់ទី12ទៅកំពង់ចាមវិញដោយសារវានៅតំបន់ជនបទពេកយើងអត់ដឹងថាត្រូវធ្វើអីព្រោះអីយើងចប់ធំទី12យើងអត់មានជំនាញអីគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ភូមិឃុំយើងឯងអញ្ចឹងទៅនេះខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តត្រឡប់ទៅសាលាដើម្បីធ្វើកិច្ចការរបត់ពិសោធន៍នៅសាលាក៏ដូចជាអាយយីថាយើងត្រូវធ្វើការដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតក៏ថាបានព្រោះអីយើងអត់ដឹងថាធ្វើអីបន្តក្រោយពី ពេលដែលយើងហ៊ានចាប់ចាប់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំទៅខាងសាលាអញ្ចឹងទៅលោកគ្រូក៏គិតថាខ្ញុំមានសមត្ថភាពអាចបរៀនបានអញ្ចឹងទៅក៏គាត់សាកល្បងឲ្យបរៀនព្រោះអីការពីខ្ញុំនៅក្មេងហ្នឹងខ្ញុំក៏ធ្លាប់ចូលបរៀនតាមអង្គការមានន័យថាជាយុវជនសមាជិកតាមអង្គការផ្សេងៗអញ្ចឹងទៅយើងក៏អាចមានបទពិសោធន៍បរៀនខ្លះចាស់ខ້ອຍមកនៅពេលដែលគាត់ឲ្យសាកល្បងបរៀន ឃើញថាយើងបរៀនបានអញ្ចឹងទៅខ្ញុំក៏រៀនគរុកោសលផ្សេងៗដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបរៀនចា៎អញ្ចឹងរយៈពេល5ឆ្នាំកន្លងមកការបរៀនខ្ញុំគឺអាចនិយាយថាអាចទៅមុខបានចា៎នៅពេលដែលប៉ាម៉ាក់ខូចមានន័យថាគ្រប់យ៉ាងគឺបាត់បង់ទាំងអស់ ចឹងទៅខ្ញុំក៏បានទៅរស់នៅជាមួយអ៊ំស្រីធ្វើត្បិតតែយើងមានបងឯងចាប៉ុន្តែអ៊ំស្រីគាត់ជាស្ត្រីមេម៉ាយហើយគាត់អត់មានការងារច្បាស់លាស់ទេចាអញ្ចឹងវាអាចថាបញ្ហាធំសម្រាប់គាត់ដែរដែលគាត់មើលថែក្មួយៗរហូតដល់14នាក់ហើយគាត់ជាមនុស្សស្រីទៀតសំខាន់ហ្នឹងគឺអត់មានចំណូលច្បាស់លាស់មែនតើចាអញ្ចឹងគឺបញ្ហាហិរញ្ញវត្ថុហ្នឹងតែម្ដងចាហើយពេលហ្នឹងគឺ ប្អូនស្រីគាត់មានជំងឺមានអីចឹងទៅអញ្ចឹងធ្វើឲ្យបន្ទុកហិរញ្ញវត្ថុសម្រាប់អ៊ំស្រីកាន់តែធ្ងន់សម្រាប់ខ្ញុំបើសួរថាមានកថាអីចម្រាញ់ឲ្យរៀនបន្តគឺបើខ្លួនឯងអត់មានទេចាព្រោះអីយើងគិតអត់ចាញ់ហ្មងពេលហ្នឹងថាត្រូវរៀនអីត្រូវធ្វើម៉េចប៉ុន្តែមានអ៊ំស្រីគាត់ចេះតែថា ໃສຈັ່ງອັນນັ້ນຖ້າເຖີອີ່ແຕ່ມີແຕ່ຕຽນໂຕຕຽນໂຕຈັ່ງເຫັ້ນຈັ່ງມັນດບອງນັ້ນຍົ້ມເຈົ້າຕ້ອງຖືຕາມກວດຍົ້ມດັ່ງຕາຖ້າພັງຮຽນຕາມໄດ້ອາດຈະຮຽນບານເດຈ້າໃນເປດໄດ້ຍົ້ມປະລອງທີ9ນັ້ນຍົ້ມປະລອງບານນິເທດລະອໍຈຳນັດຖະໜັດເທດລະອໍຈັ່ງເຕີອົມກວດກໍຖ້າອາລະນັ້ນຮຽນອາຈັບທີ12ໂຕໃຫ້ບາຈັບທີ12ອາດຖືໃຫ້ບານຖືນັ້ນໂຕຍິຕ
nốt nhôm từ thua mạng để tì xì. Nếu bây là nhôm cho tì đập bí bạn nhôm chập đam hò khơi người ta chùm rồi tưởng ớt nâng. Nhôm chập đam không phần
riêng tam đã riêng bán mình thay chung liền ai cả đời đời xa nhóm kết tham biệt ca riêng muối đại vì ai chui khắc đồ chỉ vật dân bán có đôi chi chân ai chui nhà đất tây bán ca riêng thuê tập bật tập viên bà bị tập bốn bà té dân du tới vì nàng ai chui dân phong chui nhà đất tây phong tam bà dân ở riêng té mình thầm tại dân ở đã chui nhà đất tây dân ai chia bật tục xâm rạp nhà đất tây mà đòi bên ấy ca khách không răng riêng xem đẹp giống cư đầm bay chia cùng rượu muối tập đọc ồn tập bồng lái nhóm chia mình được đặt khăm yên chờn cùng thay lại ca rom chia riêng được không thể cho mùi xa xong bay tập ca bà riêng ca nè non tập đó sao nắng có sân tập thay thuật bàn phòng chẳng á bàn tay chia khu bà riêng mà nè dân mình dân cách thay ca bà riêng dân cực cơ này bì mặt ngay tầm thay dân tay tập đá xua khu xên chân tay tầm mở mặt bị sao kê mình thay không YouTube cả đai nên không Facebook cả đai rồi môi có chai rồi lại toàn cả đai ao tầm miền nào cả nhóm chơi luôn tầng chân tới cam plap đồ mặt bị sao vì tay tầm miền khu mà nè quạt miền tệp của sao rồi môi có tịnh này vì thế sao không cam phải điền xem bị khnì chân dân tới điền bị kê dân do tàn nè là o máu hay dân plap đồ cho mỗi năng mặt bị sao để dân miền sạp tầng chả chúng khâu niêm chỉ kêu mà nè, bây khai ai chia đà ra cho mình riêng tơ, bây khai ai chia đà ra bằng hai môi xem đẹp sơn chân tơ, chúng tặng ăn năng cứ chia chỉ vật kêu mà riêng, chỉ biết xác cứ kêu bật thom tam tam mặt đòn, tiếc toang cho mồi năng ca chui nè, tiếc tam bật tới nhóm chui tam pì nhóm nơi riêng tìm đáp à, bây giờ nhóm thôi cái ca ao sả nắng sả có miên cái hai tháp ra bật thom xem đẹp nè hạt ca này, cha khổ khéo pì mau riêng, cai pì mau thôi ca nơi sả nhóm co bật riêng tam tè. Chàng chẳng bạc khai nhóm ai chai phụ nữ anh bàn hai nhóm có ai chui nè tia thì tôi tâm là tập hiệp bằng tay vì mình chờ nên phụ ở dân nơi riêng nơi bè để nhóm chọc tiết đập bí dân có ai chui quạt bàn chờn chiên môn chàng hai nhóm có bàn do phụ ôn phụ mà nè tờ riêng quạt riêng chạp đàm bì thân ái tị buồn nơi khăn ông chân em bì bọn đọc đàm bầy đọc đàm buồn chàng mà đó sắp ngay nên quạt hiển tị đọc nhóm chấp đam đô mà nơi Phnom Penh nơi Khăn ông chân em bì bòn mà phải bay bì bòn mà phải bốn nơi Khăn ông khai bàm buồn tế tông cho mọi nàng ca đô màu tì ní ở tì muối cư cô đai thông một phần nâng chân màu bà to cho riêng mà hai vị trí này chà bàn tay nơi bè đài mặt đó vì miên bành hạp xìm xền chân tới thuở dân ở đá cho riêng bán bàn tay dân được chi dân được chân em cao tiền hai mùi tiền nâng Martini dân miền ở ca trong ca từ tuổi ban rút chiết chỉ vật mày ai vậy tha vì bề để dân mau ní dân ad ở ca áp bọn khuôn bị tụm tụi lấy chả mình tha ở ca cho rôm ca cho rôm xịt ca sờ lá rồi môi có ở ca cho rôm em xem vì miền tràn miền tàn chẳng hết khổ chả chẳng tới nhóm cọp chi nhóm cọp đồ màu trong bình nhóm chập đam riêng từ xe riêng khay nắng cứ nếu bây giờ nhóm chọc tì đập bì cho nếu bây chọc tì đập bì nó ai thay dân chiên cho đó vây muối đại dân thở tôi thu kho thở lực luôn ai canh được chờn chẳng tớ nhóm canh tầm yên đương chân đại thở dày bởi tay ở đăng tha tên dày nơi nè chẳng tớ có xâm rạch thay bồng lại với tôi chia rương khlay tớ phụ ấy hưởng khlay chia hưởng khlay dân an tớ vì ai thay đôi hưởng đại nạn nịp bốn xâm rạch thay bởi tay bây khá chi hưởng bật đại dương do vì màu bầm lành thì ca bì tờ xe bây để nhóm chọc tì đập bì thầm mấy đang nhóm chọc tờ xe ta mà rõm tên nhóm chụp ấy tờ xe nâng nhóm cạt ấy tờ xe nâng tờ chạm bàn tay ở bây để nhóm mà nợ Phnom Penh nhóm có chạp đam mì nào ca cho riêng nợ ở xe mạc công nạn nịpôn thầm mấy chạm bình tì tăng nợ vọt bà tùm cho nên bây để nhóm riêng chọc đi chia ra dạ bây sai sập rạm bầy sập đà sai sập rạm bầy máu chẳng tới có dân từ tổ ban cùng nịch thamay có đôi chia ăn tận ấy nơi riêng khay bật bạc cọt chẳng nếp đại dân riêng miền tây dân từ tổ ban cô ca đại ca tây nippon riêng khay hái dân còn do tơ chầm răng riêng đại dân thọp từ xe tam rìa à rộng là vừa vì vậy phần dân lang vinh chân tự chà mà đáp bên ấy riêng khay đại từ xe cờ lòn mau nước ban chiên sam sập riêng bản tay so với chạy lăng với tha riêng từng ớt nâng bị khoản từ chia riêng để cả lăng tam à rào mây dân ớt mình là tha dân từ xe ớt miên cô ca cho ba loa tề chạy hai riêng để từ xe khỏi về để chọc riêng chọc nơi sẽ mẹ công nâng
tâm tập ban phi bài rương đại dương chi diêm tập xe khỏi càng nghe cha cao bị càng nghe bài riêng trong ngày chip chỉ kêu bài riêng chip sát kêu bài thấm sản phẩm nhom toa nhom mèo đồng tha ca bài riêng con khmer chip sát khmer để quạt tha miền bảy nhà ha bị ca lên tủ sáp miền bảy nhà ha bị ca lên game tràn cha miền bảy nhà ha bị ca thở tục chào đời xa nẻ te là bồi càng nghe cứ bà bạn bà điền mình tên của ấy lẽ cái này thay dương thở do quạt mà phát đồ à vậy để quạt miền từng ôi thật mình khác quạt chập đâm mơ tủ sáp tăng bị khoản ta quạt đứng đây mà phím mà thở ai mơ tủ sáp đầm bấy quạt miền bay từ thua càng chân từ cha phần tay à từng ôi nắng quạt ban rồi tê thè ở bia chia bảy nhà hàng mồi miền tây dân dân của bông tai ở bắc cao tổng lộc ác rạo mồi ao khmer nhé khmer khác ở trên dãy dây là hồ đan về để nhom châu bảy điển khmer khác quan dãy phía xa bài tọc cả tá nước non video để quạt ban mơ từ hay khmer khác quạt miền cai vị ca đồ ở tu ăn nước non gèm để quạt ban lên để quạt ban mơ chăng anh ấy cứ chia opera sản phẩm kêu bảy điển mình tên hai chia sẻ kêu bảy thầm nắng cả thân ti mồi ti pi nắng dân thở bột happy anh ta chỉ là quạt thở bóng đam bay ai quạt cho mối mật hẹn cho đam bay ai quạt ai căn mà đai quạt riêng quạt ai lo đó main khác cứ xong bay tới sala của quạt khai đây đời xa quạt đăng cái đây má cứ quạt miên tự tu sa bể chẳng ăn miên nè chung bên khuôn đam ăn miên nè nơi chung bên khuôn quạt đam bay nỉ dậy cho cha cho mối quạt bảy nhà hàng mối tiền nắng cứ main bắt bằng tầm nè tầm nòng bay khác quạt nỉ dậy chúng mồi mất phe ắt cho sầm rồng khnì ấy phổi ấy quạt đằng cái đây máu quạt miên tâm này ai dậy chúng mồi tu sam chân tơ đập bay mang dậy chúng mồi mất phe bay khát chú khnì cha bắt tay bắt tóc khnì chân tơ này cứ chỉ bảy nhà mình tên hai bảy nhà thông một phần nhá cứ ở bông mặt này quạt tâm lệ tâm nô khoe trai mà kêu ta mặc hàng anh ấy cứ chỉ bảy nhà sầm rập nhom đài cha bay khát bộ nhóm quạt đằng đấy thắt quạt là bồi chân tơ cha bàn tay chỉ khổ xa chỉ ba mẹ dân ảnh ai do càng nghe chỉ thông là hốt đo dân ở tùm lẹ và tục càng nghe lắng tại ai khủ ta mà càng nghe càng nghe tầng ớt nâng thuê từ bắt tà viên bà bạc mến bên tay cơ lộn mà dạy bê pram chnem dân ở xì dìm xoay rộp ở tùm lẹ tùm nón hay nâng cả đọc xe rai bìa nạp xì bà dân nạp chụp cô ạ mà đoàn hai chỉ bị đoàn tụi bây giờ quạt mình mau của dân này tập xì dìm cha dù tới quạt nâng tẻ tôn cho mùa dân đầm bây chui áp rung côn của anh chân tầng ngày áp dụng khmer cứ vì sống khăn hay vì thở ca cho ruộng pi anh học chỉ ba pi sống công pi kru bây khá ca tài liệu bắt tóc ai kia khổ thè nơi tiệm hạt mi nhẹ chui nhẹ tiệm thè mà đó sẽ là gì nữa che cha anh đi bên mình chia riêng là ở thế dân không niêm chia anh học chỉ ba dân cua tự đăng thè ta tu nội ti dân bài nè đại dân thở biển sờ hai mặt đau sờ lá khủ quạt thở đằng thè tá quạt miên tu nịt ti ấy khát đầm bay chui con sa nằng trẻ chân nếp để dơng squat càng nghe khuôn anh squat tu nịt ti khuôn anh khmer lên miên bảy nhà ấy thông đông chi đây chỉ trong cái ấy trong đâm từ đó pa ôn chẳng ao thè thôi từ bắt từ dơng mau pi kêu xe đã quạt bài bạc rừng môi có quạt miền thảo bị ca cướp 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 sát giang na cả đáy ca riêng sôi bên đây sống khăn bây khá dân kết hà vì áp lâu sử dạp dân bần tế miền mà nữ chờ này để chăm chui dân áo tự dân không phần khuôn ai bật thêm chẳng ấy hay công bác băng ca sức xác phủ ấy bây để dân nơi khmer dân kết hà vì áp sống khăn ấy bần tế bê để dân thông láng vì sống khăn mình tên sống rạp ảnh hạ cột dân hay sản phẩm bát tết chiết dương hoàng ngày nắng cứ bát chiết thở ca phổi trong loạn cai đầm bay chui sản công chiết dương.